O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. Mga tugang, good morning po sa Indo ka, boss. Tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin, hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kahit mabuti na ang buhay. Mga tugang, good morning po sa Indo ka, boss. Welcome back sa programa Aramon Yato kanyang pong aldaw na inin Miyerkules. Ng araw, Medyo ralaba ang iribanan tangon niyan. Hanggang alas 12 po kita sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot. Kasaraway po dyan ang reports. Kasi ito mga pag-iriba sa Mega Force Patrol. Ako po ang sanong lingkod, Mardila, dahil iba salit sanak pero tiyan. ibabalik na. Technical side, kasabay nato siyempre, Chief Ramir Tanay. Yaon si Richard Astor sa DCGB Social Media Department. Production Assistant Center, kasabay nato dyan, Trescia Marilitana. Ang pag-ibig Sa newsroom, ang Papa Mars Angels. Sabay diyan, sina Angel Mustasa, Jenny Matthew Baleran, asin si Nicole Ann Gloriani. Sa luwa sa Mega Force Patrol, sa paragos pong pangalap ng mga istorya, tanganing may balang ibog sa banuhan asin mapukawan. Ang mga turog sa pansitan, yaon po dyan mga tugang. Asa mo yung Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita sa 3rd District. Kasabay taman siyempre sa 1st District si Paring Joe Marbien. Diyan sa Kapitolyo Provincial, yan po dyan si partner Al Armario. kaya ibig. Asin sa sur na parte ka mga barangay sa Legazpi. Kahit Sa City Hall, kaprangkisa mga tugang Ans Galero. Asin sa mga opisina di gobyerno dyan sa Old Albay District. Kasarabay po sa nagapirang parte digdi sa Legazpi Port District. And siyempre, Daraga Legazpi Lagadi, tayong ang samuyang mandirigma, sana ang bunso kan Mega Force Patrol, Joshua James Bino. kaipas. Siyempre, dahil pumahali, kasabay tayo dyan siyempre ang piloto, kan Mobile, ang samuyang mata ng DCGB sa kalsada, Henry the Boy Mata. Kami po ka boss, mga tugang minasaludar, minapaabot po ni Sarong Bagmang Morning. Sana po okay ka mo, okay man kami digdi. Sa mga nagbe-birthday sa ngunyan, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. And siyempre naman po sa mga nag-anniversary, happy anniversary. More cakes Araw, and more ice creams puputi. and more sweetness para po sa inyong pag-iribanan. Alright? O bueno, sa mga kababayan natin, ingat-ingat po sa mga nagmamaneho, mga tugang nin motorsiklo, nin mga four-wheel vehicles.
Masarabi na po ang mga trucks and buses. Grabe po ang mga pigdadalagan sa ospital. Grabe ang babawian ng buhay. Ang grabe po ang minahibi. Dahil ang taday na po nakabalik. Kusin ng mahal sa buhay. Alright, so ingat-ingat po kita tabi. Mga tugang, remember always sa mga drivers, speeding kills. Nakakamatay ang sobrang kaskas. Dandan lang. Makakarating din tayo dyan. Hindi mauubos ang tinampo dyan. O bueno, mga tugang, rangkadaan to na mga istorya. Ali po dyan sa luwas na nakaready na ang mga pag-iriban niya to sa Mega Force Patrol. Kanina pa ito. Unahin na natin mga tugang ang babaeng walang pahinga. Hans Galero nasa linya. Laging inspirado. Basta may kape. Hans, please kami na Hans. Yes, good morning Sir Mark. Good morning sa mga parantabay. Masiram baga kaya ang kape? Oo nga eh. Yun ang pinaka-paborito ni Bunjing. Yan. Kape sa umaga, kape sa gabi. Pati si Angel. Di bali walang kain basta may kape. Basta may dumadaloy na kape sa buhay. Ang nangyayari sa buhay. Pag nasobrang ugaring kang caffeine, minapiot kidiit. Piot na nga ni. Ang nangyayari. Oy, kumusta dyan, Baet? Anyway, Sir Mar, maray na aga ginaray, maray na aga sa mga parantaba. Sa mga dagdag niya tong bareta, bako pa man nasa alarming status, alagad kay puhan makontrol na, as in mapreventara na, ang pagparalangkaw o kaya alintuto kan kaso ng COVID-19 sa syudad kan Legazpi. Ini ang sinabi mismo sa DCGB News sa pagkikipag-uron ngunyan kay Dr. Fulbert Hiliego ang sa tuyang City Health Officer kung sa insusog daw sa monitoring kan sa indang datos kana nakalihi sa semana nasa 31 ngunyan ang aktibong kaso kana sambitan ng helang sa syudad. Saro pa sa mga pigbabantayan ngunyan kana sa indang opisina ang pasilidad na pwedeng gamiton kan mga nagpupositibong pasyente sa COVID-19 dahilan sa kun babalikan ta Sir Mar kan mga nakalihi sa taon haros dakulan na naging na COVID facility kan na syudad digwa dyan sa may Arimbay igwadig di sa may Albay district pero ngunyan saro na sa napalan ang COVID-19 health facility ta digdi sa syudad particular iyan na permanenteng struktura na ipinagbugtak dyan sa compound kan Ibalong Sentrum for Recreation. Ayun, yun na lang ang yun na lang ang natira. Oo, and saro pa sa mga naiiling dyan na saro sa mga dapat nabantayan sa paglangkaw kan kaso ng COVID-19. So mga dating volunteers baga Sir Mar sa mga uniform personnel, pinull out ka naman kan mga mother unit na kontrolado ka ito. So kaso kan COVID-19. Ayun. Pero ano yun sabi ni Dr. Fulbert? Is this result kang contact tracing or accidentally na discovery na igwaw pala ni kang COVID tapig dara ka sa ospital? May nagkapira dyan, Sir Mar, daw na talagang nakamatiki sintomas, nagpa-check sa hospital, nagpa-test, nagpositibo sa COVID-19. Pero kadaklan daw kay niya. So mga contact tracing na igwanin, kumbaga exposure, duman sa mga nainot ng nagpositibo sa nasambitan ng helang. Ayun. Pero most probably, marami pang may in denial. Pwede. Baka may nakagampag kita dyan sa luwas. Diba? Yan ang mahirap di ba? Nag-ubo-ubo, nag-rokalintron, di sa araw. Yun pala, yun ang kasi di mo man talaga maaraman ng kung COVID na yan, kung not unless na magpa-test ka. Particularly kan RT-PCR. Baka ang iba kayo, Sir Mar, pag-iisip lang, trangkaso lang ngayon, pwede magluwas-luwas. Yes, because ang kakaibang kayan ngunyan in before, taka ito obligado ka boss. Kung mabiyay ka, obligado kang mag-RT-PCR. Kung may lalakawong ka na, importante, dapat may RT-PCR ka, tahagadan ka. Pero ngunyan, dain naman. Dain na. Obligado ka lang talaga na bago ka makalaog sa medical facility, lalo kung i-confine ka, dapat matest ka. Yan, nagwaya na antigen ato or may protocol may protocol di ba? Nya paano kung daiman? Di alam na. Iyon na nga daw. Although daiman da alarming papalan sabi ni Dr. Fulbert.
Oo, nasa normal pa man da ining bilang ka na nagpositibo, sumaktibo ta, so iba nagre-recover man tulos. Aha. Pero kung in kaso daw na magparalang daw ini and mapano su facility dyan sa may ICR, posibleng mag-deklara siya ng alarming ang status kan COVID-19. Ayun. Di ano yan, igwa man yung mga cases na pig ano na lang, pig home recovery na lang. May nagkapiraman, Sir Mar, na so kung babalikan daw niya to, sabi ni Dr. Fulbert, so iba nag-home quarantine man lang, so sinda man lang niya sa logan harap o sa mga na-contact tracing o na-contact trace, iyo man ang kaiba niya. Ayun. Pero daing ano yan, daing nabanggit ni Dr. Fulbert kung duman sa 31 active cases, may mga naka-confine sa ospital. Actually, Sir Mar, manungod dyan, dahil naman niya napig-disclose, pero sabi niya, iguanin mga naka-yaon dyan sa facility ninda mismong binukta. Sa facility. Ang gusto sabihin, bako critical. Bako critical. Ayan, bako critical, bako severe. Bako man. Basta Ayun. kay po lang tayo, mai-monitor. Okay, yun. Yun ang medyo, halangkaw ang rate kang Legazpi sa bakuna. Oo. Ayan, so siguro nakatabang yan. Sa pigiling ka mga eksperto ta. Okay, sige. So, kasuod mga ni Sir Mar, nag-aparecer man si Dr. Fulbert sa session ka na Sangguniang Panlungsod. Sabi niya, when it comes naman sa vaccination, sobra 100% kita. Ito lang, so pagsunod lang sa public health protocol sa kipuhan ninda para mailikay man giraray sa COVID-19. Ayun. Kaya lang, 100% itong sa primary series garo. Pero kung Oo. abot sa booster, yun medyo mababa yan at marami ang abo. Lalo na Diba? sa mga senior citizens. Ayan, tayo yung baga, kunya yan after 6 months daw, minababa ang effectivity, so kinakailangan mong i-boost para kumusugiraray. Yes, tama. After 6 months naman, mababa naman so booster mo, kailangan mong mag-second booster para mas kumusog pa. No rin do sa third booster. Yan ang pigalat ko, so bivalent vaccine. Yan. Tama, mapatulok naman kita. Pwede, mapila naman kita. Iba, dahil ng pila. Tikwilan mo sa sinas MG. Bigyan naman. Bigyan naman. Matuloy ito sinas MG. Kay baka nang sa kabalikat si Bicom. Yes. Ayan, okay. At tapos, sin pa siya. Yan. Matibay ito si Nurse MG Zin. Nag-zoom pa ba ito sa DAP-DAP? Just rap-dap. Ito, simple na. Dyan, yan ang dinaka-assign siya dyan di ba? Iya baga. Ayan, nurse siya dyan. Kaya bistadong maray ni Sir Glenn. Ayan. Okay, sige. So yun namin, Sir Mar, ang informasyon man na holiday sa City Health Office kay Bansi Boy at Galero, DCGP. Thank you very much, Anson Boy. Yan po mga tugang para po sa mga updates yan ng COVID-19 cases. Babalikan natin yan. Mientras tanto, pinta tayo kay Bunso. Ang mandirigma. Joshua James Bino nasa linya. Joshua, ano balita mo? Legazpi Daraga? Daraga kita ngunyan, sir. Matalig di ang hotspot. Daraga. Hotspot ang Daraga. Di ang ano. Uy, ano yung nabalitaan ko na binutasan ka, boss? Ni Councilor Dilumen so sa iyang mga komitiba? In fact, siguro sa initial dapat ipaguro konsyal, sayang ngayakan kapagalan kung sige mo ang rekomendar ka solusyon, pag-abot ki oras, dahil man sa na mai-implementar kan ladaw ekotibo. Iyon, sir, magsunagin mitsa, kung gabos na mga kapot na komitiba kayo ni Konsyal Dilumen, sa iyang binuhian, pati sa mga komitiba na siya ang vice chairperson. Kung sir, marangan ita, nadakok ta, ining si Konsyal, tamagadan ta personal mismo kan sa iyang pahayag, may kinaraman sa pagbutas ng iyan kan sa iyang mga komitiba sa Sangguniang Bayan. Konsyal, live po kita sa DCGD, programang Araman Yato, kay bata si Sir Mar de la Cruz. Hello, Council. Good morning. Hello. Hi, Marinal daw, tabi. Apa. Councilor, nabigla man kami ka sistema kasi aram ni piglalaban mo ang manangod sa IT, piglalaban mo manangod sa edukasyon. And then suddenly may nailing kaming surat para kay BC Alcalde na bibutasan mo naggabos na pating komitiba. Ano po ang darason? Ini po ang sinabi ko po sa interview, immediately after the session. Ang sa kuya lang, maagang pag-akseptar ng mga bagay-bagay na maski ano ang pulos-pulos ko sabi na kung ang liderato ta di man suporta kasi na so gusto niya man sanang implementa, kaya man sanang oras na san.
Kaya ang sabi ko nga sa mga media, sa mga lambang Daragenyo na sana ining report ko tungkol din sa tunay na kamugtakan ng sitwasyon ng DCOMC na sa mga basic needs ang dapat mo na punuan. Sana bantayan nindo na ma-implementar talaga yan. Ang manginginabang sa ng mga kapobrehan na estudyante ng Daraga. Nagmamaawot man na makahali sa pagtios, naisip naman baga na ang edukasyon ang tigasabing the social equilibrium na kung maaki ka kitios, gusto mong umangat ang buhay mo, kung makaadil ka kitultol, medyo maiipsan mo man ang kadipisilang ng buhay. Kaya aron sa nakan ang pagtawtak importansya sa edukasyon sa isita man na ang kung ano man ayaw kita nga na mga problema na tiga-ampang, sa iling permanenteng solusyon, ang maray na kalidad ng edukasyon. Ayun. With the resignation po, Tabi, Councilor, sa mga komitibas mo, kasabay sa mga iba pa na mga assistant ka, how can you function now as a full-blooded councilor Candaraga, and paano tayo bubusol sa tuya ng mga advokasiyas? Dahil man po kita nag-totally resign sa mga komitiba as a chairman lang. Member man giling kita ng komitibang niresignan ko. So, maski por paano, makakabusis man giling kita. Kung kayo kita na hiling na medyo alanganin man, na dihado na naman ang batwa, mabusis po kita kaya. Yun man ang permiso ko sa mga Daragenyo na sa akong resignation na ang sworn duty ko as a councilor, di ko man yung papabayaan. Ang sa kuya lang, kaya nag-resign ako bilang chair and vice chair ka mga komitiba, napapanghinayang ako sa oras, napiga tauta, tanganing ma-realize rin ang mga rekomendasyon ta para sa pakinabang kang DCOMC, lalo lang mga pobreng estudyante, na ultima ora, dahil man na susunod, dahil man na hihimati. Ayun. So how do you feel, Councilor? Is this a failure on your part diyan sa pagkapot sa komitiba? Ako po yung may failure para sa kuya dahil maski pa paano sa pagkapot ng komitiba ng edukasyon, naisiwanap to ang tunay na kamugtakan na napabayan ang DCOMC. Di lalo lang mga iba pang mga public school o public high school sa Kansang Banuang Daraga. Maski siguro magkaayo kitang investigasyon, sigurado sa mga basic needs ng teachers or professor o estudyante, sigurado napapabayan man yan. Ayun. So, maski Yan ka... siguro... Councilor, maski ka nagdimiter na dyan sa padagos magiraraiso sa imong sabi nga ning pagmaawot na magtulto lang edukasyon dyan sa Daraga. Ama po. So, babantayan ko manggilin din as in kaya nga nakikiulay man ako sa media na bantayan man ini na mga rekomendasyon ko na sigurado ho na maka-hire full-time faculty tanganing magkaayo na kalidad na edukasyon ang DCOMC. Tanganing ang mga produkto kalidad man. Yeah, ano pa yan yung resignation? Inako na ni Vice? Yun na po. Dahil mambaga po pwede ang usad na Councilor Tiriton magkapot ki chairmanship ng isa rong komitiba. Kaya inako po ni Vice Junji. So papasalamat pa ako kay Vice na sa maiwas niyang pag-isip na naintindihan niya ang kamugtakan kang lambang kagawad niya. Ayun. Councilor Pilo, ang sa imo po tabi na mensahe sa mga Daragenyo, partikularmente sa imo po ng mga pinagtatabangan dyan bilang opisyal po kang Banwa. Go ahead, Tabi. Sa mga padangat ng Daragenyo, sa mga itangod ng Daragenyo, pasensya na kung atab dito mag-akseptar na magbukas sa komitiba ng edukasyon as in sa iba pang komitiba bilang chair. Napapagluyahan kita na ang mga pagpagalanta, mga rekomendasyon ta, ultima ora, di man na susuportahan as in nasusunod kang liderato sa rason na data easy. Pero ang mapapromiso ko sa mga Daragenyo na di magilin kita
mabantay kung ano man ang mga aktibidades o mga programa na sa ilinta bako man na uyon or manginginabang o magpipinipisyon sa ato na banwa, mabusis magaling kita. Aba. Yaon magaling kita para sa daraga. Aba, sige po tabi, attorney. Salamat po maray sa pagpaunlak Salamat sa po, sanguya. salamat. Thank you very much. Salamat. And good luck po tabi. O yan, okay. Sige. Yes, Joshua? Sir Mark, si Consel Development matapos ang pagbutas niya kan sa iyang mga komite sa mga masunod na daw Nabigla ako kay ito ka. Iling ko swapon. Ako nga ni Sir Mark, Aram to sa ang kalibre mga ka. masunod na daw, hindi na ako magdadara kay Pamaybay. Taga-residing alingahot hindi sa daraga. Ay, sus, Joseph. Ano po tol si Joshua? Redial kami, Joshua, para po sa, ano yan, sa imong sumada. Ay, talagang garo na disganar man si counselor because sa mga espersos niya na pigbusol, lalo na ining manangod sa dikomse, garong uminagi sa ibong natalinga, buminala sa ibong natalinga, na daing konkretong aksyon. So, garong baka batasan ko nilagod ngayon pero membro mang ginaray pa lang siya. Ayan, okay, go ahead. Yes, Sir Mark. So, yun nga na yan. Very bala ko na talaga. Pero may pamaypay mo na bala na tubig. Sige, alingahot. Ay, Diyos ko. Bata, garo, solo man solo si counselor na nakaluwas sa grupo na? Ang nababanggit ni Sir Mar ni Consel Pilo, magkagrupo sila ito ni Consel Bob. Duman sa grupo dati kang nagdalaga ng mayor. Iyo. Late Congressman Rodel. Yes. Okay, sige. Okay, so yun muna tabi, Sir Mar, paisi sa mga Daragueños, magtagapaypay, tagarsiging alingahot kan banwa. Alright, live digdi, Sir Mar, sa Daragalbay with Consel Pilo Dilomen. Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. At saka kay Counselor Attorney Pilo Dilumen, mga tugang kambanwang daraga. Yan. Good morning kay Cirilo Rodriguez Jr. Yan. Kay Siloy, good morning tabi. Watching. And Rufina Abache, good AM po. Si Alvin Resas Beya is also watching. And also, siyempre, amigo partner mga tugang, lalo niya na pigubantayan, si Kuya King Reynaldo dyan po sa Bunker Hill. Okay? Mga tugang, standby lang. We'll be back after the news break sa iba pang istorya. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Gusto kan Department of Transportation na ang mga bike lanes hali sa 564 kilometers ngunya na taon plano ining gibuho na 2,400 kilometro sa taon na 2028. Inita nga ning mas matawan and protection ang mga bikers na nakikipagsapalaran sa tinampo kaibahan ka nagkapira mga lunadan na dakul an bintahe sa sainda. Ang pagbugta kay ni sa rarom kan Active Transport Program nagsasayuma ini sa National Transport Policy o NTP as in Philippine Development Plan 2023 to 2028. May kukonsiderar na dakulang lakdang ini para mas ligtas as in accessible na mga dalan para sa cyclist, pedestrians, as in personal mobility device users. Sigun pa sa DOTR, nakapokus ang sa indang ahensya sa vulnerable road users as in pangapudan nila na maging responsable as in accountable
komportable ang mga nagmamaneho. Enot na digdi sigun sa survey kan 2020 gikan sa Social Weather Station as in Department of Health, 87% kan mga Pilipino ang nag-uuyon na magiging mas magayon ang tinampo sa syudad as in munisipalidad kung iinuton ang pampublikong transportasyon, bisikleta as in pedestrian kaysa sa mga pribadong lunadan. Yan ang pangalan sa 11 Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep. Mabilis. Magaling. Phenylephrine HCl, chlorpheniramine maleate, paracetamol, Neozep Forte. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Pagbibili ng gamot, yung kilala mo na at kilala ka. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Catriona Gray, do you believe that 1250 SRP sulit ang Myra E? I believe that for only $12.50 every day, with proper diet and exercise, Myra E works from inside. Helps give me a healthy glow outside na kitang-kita. For only $12.50, mas confident ka na to face the world. I can't believe it! Sulit, no? Try na! D-alpha tocopherol vitamin E is the generic name of Myra E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Sa higaan, nakadangog ako. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo asin Sarong Bangi Festival Committee an mas pinakolor asin mas pinaliwalag na Sarong Bangi Festival 2023. Ngunya na taon, pinahiwas asin mas dasok nin manlain-lain na aktibidades. Mayo 1, lighting of Pugadlawin Park, Beer Plaza sa Pugadlawin Park, sarong bulan na selebrasyon kan Sarong Bangi Festival. Mayo 10, blood donation. Mayo 12, medical mission. Mayo 13, banal na misa, grand opening parade, lighting of Basud Bridge fireworks display, Agri Expo Bazaar. Mayo 14, songwriting contest. Mayo 15, fun dance, a ballroom dancing activity for the elderly. Mayo 16, Grand Santa Cruzan. Mayo 17, cultural night, best of locals. Mayo 18, Bernadette T. Aguas Grand Zumba Party. Mayo 19, wreath laying, celebration of Lolo Poten's birthday, photo walk, parade of lights, street dance exhibition. Mayo 20, big time derby, glow in the dark fun run. Mayo 21, night fishing. Mayo 22, parada ning liwanag asin musika. Tampok an inadornohan asin inilawan ng mga tricycle. Mayo 28, third, Mayor June Aguas Semi-Urban Enduro Challenge. Mari na sa Santo Domingo, mag-ugma asin makiselebrar kan Sarong Bangi Festival 2023. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time
Ay masiramon, urutruhon, grabe. First time, enotong namin, ikwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayanin proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayanin proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kitang mga oragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, post mo yan, post mo yan, bro. Pray until something happens. Bueno, mga tugang, balik po kita sa programa. Second part, sa pag-iribanan mo dyan pong aldaw na ini. Mga tugang nin Miyerkules sa mga devotees po ni Mother of Perpetual Health. Don't forget that 10 Imagine sa your novenas. And siyempre, happy birthday mga tugang kay Lola Lola Susana Maranyo Flora. Inanay ito ni Kuya Nems. Happy birthday po tabi Lola. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. And also, kay Jeff Santos, dyan po sa Queensland, sa Australia. Thank you very much for watching always. Cambio na sa premiera ngayon, Sir Mar. Good morning. Okay, mga tugang. Si Romnick, ipacheck natin itong concern mo, ano? At ngani na masabutan tama na agad kong tatasirin kayan. Hoy, sa mga kapwa ko senior citizens, good morning po sa inyo. Nag-enjoy na kayo ng 20% discount? Yun ang At saka, yung lagi kayong nasa
priority sa mga relinyahan. Yan ang nga ugma sana kita pirmi. Di magparasintir, di ba? Always positive sana ang outlook sa buhay. Tanganing maglaba-laba pa kita. Di magpara disuspirar sa buhay. Bueno, mga dugang pasyar kita. Yan po sa area ni Partner Al Armario. Partner Al, udto ng maray. Let's come in. Yes, lanito na ang init, partner. Yugyugo mo kasod mo nag-40 City. Grabe. Kaya oo. daw ito, paggiling ko sa alas 11:41, na kumalanggaw pa ini. Pero at least uminuran ka sa Banggi. Yes, Sa ibang parte kan Legazpi. maski naman sa Muya, nag-thunderstorm ito mga 1 to 2 hours. Di okay naman. Pero duman sa southern kan Legazpi, Dayman, digdiman lang. Sa may Albay District. Sabi pag pig-uran, ano yan, bendisyon. Sige sabi yun, deng bendisyon so duman sa Rayo. Kunyan man garo duman, maray-ray pagaruman ang kamatian pa doon, paano? Siguro. So digdis sa tingin ng biburbumbangi, sobrang init. Talaga nagbaratak na ang daga. Grabe. Kunyan tao na mga ya. Baribyon ta daw. Okay, sir. Kumusta anyway, partner, dahil nakalusot sa Sanggunian Panlalawigan, ay binalik sa Sanggunian Bayan kan Malilipot ang ordinansa na mataukuta nin cash incentives duman sa mga nagpakapasar sa bar examination na laog sa top 10 maging itong sa PRC passer sa mga teacher baga and iba pang sa mga teachers na dapat matawan ko taki cash incentive base sa ordinansa alaga dahil nakalusot sa Sanggunian Panlalawigan. Sosog sa naging pahayag ni board member attorney Melissa Badesar Medilla sa ipinaapod niyang committee meeting na daiki legal na basihan na pagtaonin cash incentive sa mga araw kaining personal na onra kan kung sisay man na makanaog sa top 10 sa bar, exam and PRC. Ini susog sa pahayag ni Abades sangkod sana sa komendasyon. Kung may komendasyon ang Sanggunian Bayan kan Malilipot halimbawa o sa iba pa man na Sanggunian bayan o panlungsod o panlalawigan man, pero sagod sa napalan sa komendasyon dahil pwede na magpaluwas nin kwarta no cash allowed. Gobyerno. No cash allowed. No cash allowed paghali sa gobyerno. Pero kung personal gayon, pwede man. Di man. Ayan. Ang intensyon mo ko takay ni parang matawan man nin inspirasyon man sa iba. Yes, pero tama na ngayon na certificate of commendation. Sagod siya na duman. At magayon ko ta sa plano kan ordinansang ini napig pasar dyan sa Malilipot na tauan sa mga placer sa mga placer sa top 10 ngaya sa top 10 no matter kung anong pwesto mo dyan basta nasa 10 ka tatawang ka ay kaya na karon sustiniran man kang Sanggunian di magchiripin-chipinas na alam ko kinit sa vice medyo parariyo sa konsyal bata ang proposal sagod sa sabi 50,000 pababa. Ay dakula. May 40, may 30, 20, G's. Depende sa kung anong ranggo ka. Kung top 1 ka, di lang kao. Yun yan. Kaya pigururunan ining maray sa committee meeting, digdi sa Sangguniang Panlalawigan. Dahil man kinahiling na legal na basihan kung saan mako ang kwarta kan gobyerno. Ano na itong sa tabako, adi? Pero sa tabako, iguang nakalusot ka na. Dapat i-research nila kung anong binasihan. I don't know kung may nakalusot. Di, ano yan? Renemand. Ibinalik. Ibinalik. Anong nakalagay doon? Anong nakalagay? Deng recommendation kung ano man. Nakalagay doon, dainin basihan, legally. So, ang pwede lang nindong ito is commendation. Commendation lang. No cash allowed.
no kasalaod, nahali sa hali gobyerno. sa gobyerno. Pero kung personal, Pwede. halimbawa sa mayor, sa vice mayor, o sanggunian members, mag-church-rip na sana. Iwa. Iyo man ang nangyayari baga sa digdingan sa panlalawigan, nangyayari man yan. Iwa. Kaya tipisil pala dahil kamangkiasahan sa gobyerno pag-abot sa CAS. Ayun yan, dahil legal basis. Kaya ang ordinansa na yan, ibabalik sa sanggunian bayan kan malilipot para pag-adalan giraray kung ano ang posibleng remedyo. Okay, sige. Okay, partner, yan ang informasyon pa giraray hali sa Kapitolyo, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Nako, yan po tabi, taga Marilipot, mga honorable councilors and members of the council. Yan po tabi ang bareta po sa Indo, rinimand palan, ibinalik. Dahil basis daw, duman sa committee hearing na kinagkondukta ni Attorney Mel Abadesa Armedilla, walang nakitang pwedeng basihan. Kaya yun po isinauli. Adalan girahay kung paano. Pwede niya magtao pero hanggang duman sa nasa komendasyon na pag-abot sa NCA o yung NCA, no cash allowed mo na galing sa gobyerno. Yun po ang maliwanag doon. So titingnan natin kung anong gigibong kayan. And then, pa-research na rin sa mga pag-iribak. May nadaw ako na ang tabako, karong nagtatao na ng siring kayan. Anong naging basis daw? Ayan, sige ho. Ayan, mga dugay natong istorya yan. Duman po sa mga kababayan ta. Sa mga tagabantabay niya to, o yung mga padagos ng mga nagharapot sa tuya, anong iya? Takaninot baga na anong bitan tadig sa programa na so sarong division mga tugang kang Agriculture Department kang Albay Provincial Agriculture Office yung APAW nagbabakal sinda ning mga gulayon sa mga paraoma tapos sina napabakal ning barato may nagpaparamot sa kuya igwang duman dahil taman masimbag kong roal daw igway di ba dahil taram kong roal daw igwa pero sa petsa 29 hanggang 31 mga tugang ibabalik kan sa tuya mga tugang na APAW asing provincial government yung Agri-Expo so expectedly mayroon po mga display dyan in mga produce ka mga farmers kasabay ito po na mga mga organisasyon sa agrikultura dyan po sa lugar na yan sa Albay Farmers Bounty Village sa Kamalig, no? So, yan na lang na aldaw na yan siguro. May tataw ko sa indong tip na dyan sa mga aldaw na yan kamo magduman. Sigurado po, igway yan na mababagal kamo. Mga gulayon, mga duma, asin iba pang produce, prutas, mga tugang, mga farmers no? Dyan po sa Agri-Expo. Nagmiriting na mga tugang ka nagkaaging pigapudang ko pigteksto si Ma'am Che di waring nagsimbag baka busy si Ma'am Che Ribeta kaya di tayo masagot tara man sa nang matindi man ang ang kalakawan pirmi talagang busy para po sa agrikultura kanakaagi mga tugang so si Ma'am Grace Natchanyo yung APO Administrative Officer nagkaigwa na ng pagtiripon para ipinalisar mga tugang sa program and activities manungod sa mangyayari na 3 days Agri-Expo on May 29, 30, and 31. Iibong po yan diman sa Albay Farmers Bounty Village sa Kabangan, Kamalig, Albay. So, inatindiran ito kan mga Municipal Agricultural Officers, City Agricultural Officers from different LGUs kang Albay, asin mga representante hali sa manibebang opisina arug kan Albay Provincial Agricultural Office yung APAW, Albay Veterinary Office o AVO, Provincial Agriculture and Fishery Council o PAFC, Regional Agriculture and Fishery Council, Department of Agriculture, asin yung APCO, asin Rice and APO Community Facilitator. So yung po tabi nagtiripo naman. So expectedly may mabibili tayo na baka mayroon pang bigas at baka mayroon pa mga isda, may fishery, di ba? Pero ako one thing for sure, sigurado, Jing, may bago na sindangon yan Nahiling ko nakabuti.
Yung ininom ta duman naman si Ramon, may flavor ng banana pala. Yung fresh milk na nakalagay na sa plastic na parang bote. Ayun ngayon, banana flavor. Matindi ha. Yan, saan nga tos manggiraray? Ang presyo, kahit pong 1 liter. So, yan po tabi, naubos na, mabakal naman kita, Jeng. Diba? Maray sa lawas man talaga pag nakainom ka ng fresh milk, ano? Yan po tabi, ano? Magbakal ka mo kayan. Perming igwa, ta. Diyan po sa Albay Farmers Bounty Village, diyan po dyan sa Albay Dairy Plant. Di ba? Na pinag-feature tandig din sa Boses Kapalibutan program every Saturday. So, in-interview ta. And yung mga namamahala dyan, mga tugang, kasabay si attorney o kaya si Dr. Marlon Tapel, mga tugang ang namamahala sa livestock. Di nakuata kung paano yung dapig gagatasan subaka, aga, alas 6 aga, tapos alas 2 hapon. And ang sarong baka, nakakakuasin na ng 7 litro hanggang 10 litros sa kada aldaw. Eh diyan palang pag ginatasan na, dahil napupundo, sige sana. Kaya ibig ko parahin ganyan nila na mag-inventure ang mga farmers diyan sa mga baka na pwedeng katasan kasabay su Carabao, yung dairy buffalo na available naman. Okay? Pingihan yun ni data, pwedeng iproseso mga tugang dyan sa indang lugar. Ang challenge lang ngunyan talaga, bagabot dyan sa livestock, mga tugang supambahog. Dapat na magtanom ka, masakati ka. Di ba? Kung ang sarong baka palan na itong dairy cow, mga tugang, or dairy buffalo, ang kikakaon palang kayan, 60% kan sa iyang timbang. O di kung 300 kilos ito, kumusta ka kang kunyang kayan, kang kikaon kan, mga 200 kilos na awot. Ito pong ibang klase pati yan ng mga awot na bigkakaon niya. Ito pong mas sagana o kaya sagana mga tugang sa protina para mas maganda ang gatas niya. Di ba? So, dyan mahiling po nindo na may iguana kita. Kaya lang medyo kulang pa. Kaya piging ganyan nga ni sa mga local na mga farmers na dahil lang paggamiton ng Carabao asin baka mga tugang para sa meat purposes. Kundi gamiton ta para magkaigwa kita nin dagdag na sustansya para sa mga batit, sa mga aki. Dagdag na sustansya para sa mga senior citizens to drink mga tugang fresh milk every day. Ang sabi nga ni, mas papadakulo nila ito po na dairy buffalo because mas masustansya daw ito para sa mga aki, yung gatas ng kalabaw. Di ba? O diyan, apera diyan sa fresh milk na galing sa baka, diyan po sa Albay Farmers Bounty Village, may flavor na may chocolate, may plain, may ano nga yung cherry, yung strawberry. O ngayon mayroon ng banana. Ayan, may mga innovations naman nangyayari, may flavoring na. So, badago sa nagdidiyan, magduman sa nakamo, yaon po duman ng tindahan, Albay Dairy box, yung dairy box. O yaon po duman, igwa duman ning gatas na presko, 1 liter. Igwa man mga tugang nin ice cream. May ice cream naman na 20 sana, di ba? May flavor man, di ba? Ito yung soft ice cream, yung parang yung binibili niyo diyan sa mga mall, baga yung malambot siya. And meron din na nakakagiban sila nitong hard ice cream na itong pigakag sa galon-galon na. Yan, di ba? So, try ninyo mga tugang na ipatronize ta yan alang-alang sa mga kakian ta, di ba? Ta ngani na masustenerahan sa inda pong nutrients, vitamin ang ginagaypuhan, mga tugang asin maging healthy. Ang satuya po na mga aki, mga kababayan da. Yo. Okay, so diyan po yan sa sa Kamalig. So definitely sa April 29, 30 and 31 magkakaigwa po kaya ng availability kan mga produktong yan. Pwede kan mga prutas, kan mga gulayon, kan mga duma, lagi cry, mga kamote, asin iba pa. Sana may mag-display ng galyang di wala na nakita ng galyang nakaila akong galyang talaga itong paing gusto na gigurupad na duman sa sa bulan kapag market day duman igwa, di ba? Asin yung mga linsa
sa dait ka na asin ako nalibong o kan linsa, anapod ninda jing dumang kan linsa, San Fernando. Hindi mo San Fernando. Linsa palaan. Di ba? Para matabangan ta sa mga farmers ta. Ayan, mag-display sinda mga tugang and dahing problema sa kunyan, no? Maiwas man ang laugan duman, makakakuha ka mo ng paradaan duman. And then try to mingle with our farmers ta makauron manindo tayo pwedeng sa rosa kinaugma maninda, di ba? Okay, so direct selling yan from our farmers, kaya medyo barabarato yan compared to mabakalit sa merkado na uminagi na po sa kumpirang kamot yan. Di ba? Di natural may pass on charges na yan na kapag tamadirilin siya mo sa mga nagregaton kaan. At least dyan mga tugang presko, barato, and ano yan, makakatabang pa kita para mas lalong ma-inspire ang mga farmers na magtanom. Because sabi nga ni kain mga tugang, naramdaman so kain itinuting ano yan, kain itinuting presidente kan Amerika, hali sa pamilya ng mga farmers, mga tugang, si George Washington nagsabi ito kay ito mga tugang na agriculture ngaya is the most helpful, most useful, and most noble employment of man. Yan po tabi. Kaya magparainugak-ugak. Tara naman tayo ng mga barakantitang mga lote dyan. Tangani po na sustenido sa tuyang pagkakan. Alright? Bueno, mga tugang, 11:30 in the morning. An oras hatod sa Indokang Aluminum Hydroxide Magnesium Hydroxide Simeticon Kremel S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol, Neozep Forte, Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Paraiso Beer, a taste of paraiso. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah, do it na yan. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ng pitong ito, sa healthy habits go na go. Para sa healthy Pilipinas. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Maraming love na moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life! Hatod sa Indo kan Diocesan Commission on Ecclesial Communities and 13th Diocesan Pentecost Celebration inigigibuhon sa May 28, 2023 alas 9 ng aga sa Bicol University Tobacco Campus. Ini may temang Madya kamusako asin mag-adal kamusako, huli ta ako an mahuyo asin mapakumbaba sa puso. Ini papartisiparan kan iba-ibang ecclesial communities hale sa mga parokya kan dioceses, religious organization, diocesan ecclesial movements and communities asin iba pa. Pupunan ang selebrasyon alas 9 ng aga sa paagi ng Bible Enthronement, Praise and Worship, Keynote Speech, Testimonies, asin ang Concelebrated Mass na papanginutan ni Obispo Joel Bailon bilang Mass Presider. Mari na! Magpartisipar kita! Ipadagos ang misyon asin sabay-sabay nyato na resibihon ang balaog kan Espiritu Santo sa selebrasyon ng Pentecostes. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga dugang balik po kita sa programa ngunyan po na pagkagadigdi sa tuyang Aramon Yato ngunyan pong aldaw nin Miyerkules. Kumusta na nga si Mawar? 20 na ba?
Wala pa, layo-layo pa. Rayo pang maray ito, no? Pero tingnan natin, no? Makiisi kita dyan sa Pag-asa. Kung may bago na, mga tugang na, ano yan, bago ng, ang tawag dito, forecast. Kung nga ina, mga tugang si, ano. Walang aram ka ini, dyan alas 5, may development na po yan na iba. Okay? Kaso bago, nasa 12,000 pa. Isa par. So, di pa nakakapasok po sa Philippine Area of Responsibility yan. Pero nagkusog na. Makusog talaga ito. Nasa dagat pa. So, dakol na high pressure kaya sa taas. Kaya, yun ang piga-aditan niya, pigabantayan dyan. Kung bumugsok, kung bumugsok, mga tugang, pasiring digdi. Ayan, yung isang numero. Tingnan natin yung isang numero. Baka mayroon silang inaasikaso pa. Tingnan natin kung makaluso tayo, no? At least masabutan mga tugang, para maibisan yung pangambak ang mga kabayan. Ako lang nagpapareling sa Facebook. Sa kailin sa Facebook, yara dito ng maray. 230 na pala niya. Yun yung gas tinestabi yun, no? Yung bigla ang paggusog, pero nasa dagat pa po yun and ay pa nagkakalahog mga tugang sa Philippine Area of Responsibility. Ay nako, wala, di tayo makalusot talaga. Ulitin natin isa pa. One more try, mga tugang, and then madiretso na kita sa tuya po mga istorya. Saraw na lang, Pag-asa, para masabutan ta. Okay, Diban sa mga nagluluto tabi kasi ng pangutuan, rekas-rekasan, taod doon na naman. And then sa mga magruluwag na, kung nakaluto na, pisto na. Sabi baga, eat while it's hot. Yan. Sabi kan, ano yan, National Nutrition Council, mga tugang, kainin natin ng pagkain habang mainit pa. Tabata mo niya na mainit, madali magparano sa pagkakan. Di ba? Kaya ingat-ingat tayo, mga tugang. Ay naku, hindi tayo, wala tayong Pag-asa. Okay, sige mga tugang. Pasensya na po, we tried our best na makakonect pero hindi po tayo pinalad, ha? Okay, kumusta sa mga kababayan natin? Malakas tayo dyan lagi sa Catanduanes, ano? Good day, kay Rufina Abache. Good morning po, tabi. Padagos po ang sa Indaman na selebrasyon, mga tugang, after pandemic, yun talagang umalagwa. Ang ano yan, Abaka Festival, di ba? And kasubagong atab na aga, pasiring duman si Regional Director RB Aguas kang kang DOT5 to grace the occasion, di ba? Nailingtakan kasuodma mga tugang sa indang float competition, tampok ang mga abaka ang mga dekorasyon duman sa mga float. Igwang sarong float na sinamudan jing sa tinampo. Tayo kung nagtataririk na su garolon garos floor pariser. Nangyayari. Otik ko nga yung po tabi nido. Yan nga, yan kayaman ng abaka. So dapat na pakusugon yan. Takang rarunduan nindo, kanakaagi baga pinahanap ko talaga kay Joshua, mga tugang, si Regional Director Mary Ann Molina, Philippine Fiber Industry Development Authority o PhilFIDA. Diyan ang opisina kan sa Laugkang Bio Compound, no? Di nakaistorya ta, and kinamusta tawat kumusta ang industriya kanabaka sa Bicol region. Sabi nakakabawi na mga tugang. And the aim man ngayon masyadong maapiktaran kaini pong El Nino, pero ikosinda ng mga lakdang na gigibuhon para ipasabot sa mga abaka producers na manggiraray, magkaigwa manggiraray nin mga lakdang na mapasiguro ang abaka. Okay? Tapos mag-produce ngayon ng quality, yung susog sa standard, suno ngaya sa standard kan mga buyers especially sa ibang bansa, sa Europa. Tabata na apiktaran kang gira kang Ukraine. Apiktaran so ekonomiya, so medyo nagluya sa parabakal. Okay. So dapat ang mga abaka producers dahil lang makontento mga tugang
duman sa hinagot na bandala. Dahil lang makontento mga tugang duman sa ihinabol yung pinagweave na ano yan, na sinamay o burlap, di ba? Dapat mag-gibo ng produkto na mas ma-enhance pa sa presyo mga tugang kan sa iyang itong ano yan, so mayor na product, yung abaka. So saro sa naging emplo kayan mga tugang, so natabangan kang FIDA, kan PhilFIDA, kang DOLE, asin kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo, so mga weavers diyan sa parte mga tugang kang Barangay Alimsog, sa particular sa may Banago area, na nagibuhan po ning nagibuhan nin paagi mga tugang na makunyan mapagayon sa indang produkto out of the burlap, ito pong sinamay ginibo ni dambag ayun yan, di alang kaw nang kita ninda. And naggibo rin organisasyon, pipautang na sinda kan organisasyon, doon pigubayada ninda. So nawara sinda doon sa loan sharks. So sinda na yung kooperatiba na yung asosasyon ninda nagpapautang sa inda. Self-propelling na, di ba? So, and self-sustaining. So mga yung baga. So yung man ang gusto mangyari sa bilog. And then kung sino pong nahiling, even the province of Albay, mga tugang sa pinag-spearhead ni Vice Mayor Glenda Ongbong, Vice Governor Glenda Ongbongao, ito po bagang abaka gayon, di ba? O yun, passion show, mga tugang kang mga ano yan, mga bado ta na gibo sa abaka. Kung man na pure na abaka, may halo na abaka, di ba? Nahiling ta ang kagayunan talaga, di ba? So yan ang saro sa mga dapat na produkto ta na enhance, na dapat na mapakusog. Tadig di sa Bicol, and even sa bilog na Pilipinas, ang Katanduanes ang pinagnumraran mga tugang bilang abaka capital kang Pilipinas. Ayan, tayo sinaw niya may dakol na patanog kaya. So magtaranaw din abaka. Tayo na po yan ngunyan ang mga pwede natong giribuhon. Gabos na klase po ng agrikultura. Yung mga dati natin nun, talagang niya nabubuhay na. And then ang market mga tugang is sa ibang nasyon. And hopefully, yung pong sa indang lakdang na napigahagad sa Bangko Sentral ng Pilipinas na, oy naman, wag namang alisin yung yung abakata. Kung maluya na nga ni kita mga tugang sa ibang bansa, dapat yung gobyerno nang bumakal kayan. And saro ko tayo itong abaka na pigagamit mga tugang sa pag-ibon ng kwarta. If other nations like Germany nag-importa sa tuya nin abaka, tapigagamit ninda mga tugang na materyales sa pag-ibon ng kwarta ninda, sa Pilipinas, nagod parayo. Nag-ibon ng polymer na bills na 1,000. Kaya na nagamit kayo ito, plastic na. Di na bawas, garo 30% garo na bawas sa sa kita ng mga abaka producers. So yun ang pig-workout nito. Ay, dahil man nga totally pagalion yan. Magkaroon nga it's an irony na yung ibang nasyon nagbabagal sa tuya. Kita load nga dahil na supposed to be dapat, sabi baga nila, tangkilikin sariling atin. Di ba? O, dapat yung gobyerno mismo ang tumangkilik niyan. Dahil paghalion. Hindi nga kung magluya man ang merkado duman sa ibang bansa, at least igwa pa digdi. Di ba? Pero yung talagang dahil nagbari mga tugang ever since before, aki pa kita, mga 1970s, makusog ang makusugong po ang cottage industries digdi sa probinsya kan Albay. Hanggang sa nag-high school ako and nag-college, early college, talagang makusog na. Dahil ka itong tambay, di ba? Maski pagsalapid sa arong, ayos igway, mga aki. Para pakarikan lupis. And magsalapid so mga magurang. Pigde-deliver, tapos nagtatatahi ning mga itong doormat. Mga dakol ka itong maganda ang buhay, di ba? Lahat may kita. Ay ngunyan biglang tinamaan kita kang banchitap na narumpag ito. Di ba? Narumpag ito Kaya nalugi din maski so German sina Winnipeg ito nalugi din diyan yung Manila di ba? O yan po tabi mga istorya man sa nayang kang sa itong pagkaaki na sa ngunya nabubuhay na giraray, yan po na baka industry. So pakusugong pa, di ba? It will not only give employment mga tugang and revenue duman sa mga farmers kundi maging sa ibang tao na gusto pong magkadilensya man. So, wag ma-disuspirar.
sa mga pagtanom. Dapat yan ang pakusugunta. Ang food security, mga tugang, yan po ang asikasihin natin. Asukusunta. Okay? Laban sa mga kabarangay tata. Yun na po yan ang pag-asa ta. At least, kung maluya man ang sa imong dilensya, at least sa pagkaon lamang, medyo may kunyan. May, at least tigo lamang ning kasiguruhan na may mahugot kita pag-abot po kang oras na medyo nasa delicates. Di ba? Okay, dawan sa mga kababayan taoy, sa mga kabats sa Palan, Bats 80, kan Santo Domingo Barangay High School. Iyan, may reunion tabi kita sa August 13 pa man. Yan. Pero yung core group, nagtitripon-tipon na, dyan na hapon, alas 5 ng hapon, may tripon tabi kita mga bats, dyan sa pwesto ni Bibiyin sa Pugadlawin Park, dyan baga sa pigigibuang kang kunyan kan kang Beer Plaza in connection kan sa Rumbanggi Festival. Irilingan kita dyan alas 5, taplan sound ta na sumaster list kay to pong mga kabats ta linigon ta itong listahan yan, okay, tangani na reglado kita yo. August 13, marka na nindo yung tabi. Mga kabats, Bats 80, Santo Domingo Barangay High School. Biro-biro ko na inagyan pa lang Nagpunga bisa pa Santo Domingo Barangay High School. Tapos naging Santo Domingo Municipal High School. Ngunyan, Santo Domingo National High School na. Wow. Yung yung evolution. Okay? Alright. Dawan sa mga kabarangay ta, relax lang tabi. So Baguio, I expect sabi mga Friday or baka Sunday, weekend, maglaog sa Philippine Area of Responsibility. And sabi kung day magbago, ang direksyon mga tugang, pasiring yan duman sa Japan. Pasiring duman sa may parting northern Luzon. Yeah. So, pero may nahiling kita duman sa may mga high pressure duman sa itaas. So, baka day bumalda, magbugsok. Yan ang abangan ta. Tayo ang pigha ditan. Di ba? And, day makita direkta na, day madadirektang matama yan sa daga. Kundi siyempre, so, easterlies na mayroong magpauran. Magpakusog kang pag-uran. So, yan ang mga preparasyonis. Tatadig, di ba ga? May mga na kita may mga experience na kita, kaya si Dr. Cedric siring na sana po ang pagpreparar asin pag-abiso sa mga kababayan ta. Di ba? Na siyempre mga lessons learned dyan dahil na mautro asin dapat na mantinido ta ang zero casualty, di ba? As much as possible, di ba? So, kung ito may experience na kita dahil man na bagyo, nagparauran sila dahil sa bagat sus Mariusip may nagbinara baga, di ba? So, yun ang mga pinag-aabangan ta because sabi nga ni Ken, nature has its own rules. Ang panahon ay nagbago na ang panahon. We do not know what will happen next. Di ba? So, dapat lagi nating tandaan yung pong motto kang pag-asa. Ang sakuna ay walang panama sa taong nakahanda. Di ba? Kaya, yan baga, kaya nabilog po yan na konsepto, mga tugang kang ibinaba sa mga munisipyo. Igwa na kita ng mga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Offices. Igwa ng mga namamahala dyan. Mga personahe na ang trabaho ninda is ipreparar ang mga kababayan ta. Ipamidbid ang mga hazards na pigampang ninda and paano ang gigibon ta in kaso may mangyaring siring kayan. So kakapacitate sinda, capacity building, di ba? And then pigtagamanin pondo, mga tugang tanganin na sustenido na kapag naggegoning remalaso, igwanin mga maitatabang. Diba? And then ang pagpaplano kung paano bang alisin kasi magkagwaning permanenteng istaran outside of those areas na delikados para sa inda sa pagiging vulnerable ninda, lilipat sinda. Yun po ang mga programa na padagos sa bitututukan. So yan ang mga dapat. And then sa ngunyan, kung nilingon po nindo, maski ang mga kabubuldan ngunyan, minarasay na sana. Maski dahil manauran. Kaya be watchful. Yun po yan ang sa tuyang dapat na asikasuhon. Okay? So, kaya magparangadyi kita, perme, and then atamanon tayo po na ginibo o kaya nilalangkan mahal na Diyos na dapat ito pagparaabusoon kundi dapat nato na atamanon. Di ba?
We are stewards, mga tugang kang nilalangkan Diyos. Kaya, di pag-abusuhon. Yo. Alright? Ano, Nald? Lakaw-lakawan ko na yun eh. Lakaw-lakawan ko na yun eh, mga tugang. Alright. Oy, duman pa rin sa mga kababayan ta. Sa mga aktibidades sa sa Sarumbangi Festival, may idinagdag mga tugang si Mayor John Siring po kan promise niya ng magka-interview ko bagadigdi sa programang ini na ang tarapos na halos saro na lang pigalat so sa enduro challenge, di ba? Urban Enduro Challenge. Now, may tulungal daw na bakante. Dinagdagan mga tugang ito. May V-League po dyan. Volleyball League. Men and Women Volleyball. Every 5 p.m. mga tugang. Poon kasudma hanggang sa 3 days yan. Di ba? Magiriling ka mo dyan. Tabi ta kasudma, pinunana. So, patiriba yan mga tugang sa pagpakol kambula. Yan naman. Okay? And then on May 28, iyo po yan. So, Enduro Challenge. Okay? Bisikleta po yan na urban and local, yung doon sa rural, no? Yung sa bulod, di ba? Mga mountain bikes yan, mga matibay na magbisikleta. Iyo po yan ang tabi ang mga primero yan pantulo na pala na urban challenge yan po Santo Domingo, Enduro Challenge yan. Okay? O di paano mga kapatid, iskeda na po kitang unya na pagkaaga. Salamatan po sa pag-antabay. Abang-abang alas 12 mga bareta, masunod na. Pag-iriba ko po dyan mga tugang si Nicole Ann Gloriani, taud-taud sa naman. And sa pangarap po kang bilog na tropa, si Chief Ramir Tanay sa technical side Kasubago. Munyang kasabitan na si Ronald Baldo. Si Richard Astor sa DCGB Social Media Department. Si Trecia sa Production Assistant Thunder. Si na Angel, si Nicole at saka si Jenny sa Newsbase. Mega Force Patrol, nakasabay niya to. Sino ko was thank you and God bless. Bye-bye. Happy Pangunduan. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon.